Федеральный университетка опция одюс тыгынча керенге студион верелер. Онтон сетте тыгынчаттан тақса тыгыттан сылжар эдеричат болар. Ағы онтан тақса бірғынере опциянан қачылалар халбыт сүйінен студионға олорор серкі халғада өрі тұрар. Бұйыл тұтулан үліға керектәк опцияйкі халғаны түхі бұхарыға сехили Ирина Осипова кәпсер. Саша Кривошапкин усалдантан сылжар элбэх оголох ыл студиона. Кини уапсайголох суйбута төрдүс сыла. Ырыгылланар сергелях опсайдаргар олохпун булнан олорорбуттан үйеребин денетер. Опсай битер барта нахачугай тохпар комфорт условия бар. Холодильник те холодильник, пилькеха пилькас остановит. Сала суетну бар. Вона куду туспа кухня бар. Тохпар условия бар товар. Хосторго буллагана оронтон хаалан сыттыкатыга дие бардым берелдер. Таңа спат кырбала, тупба, орон, тохпарда бар. Саша курдук олорор сидерин уапсайга булумуттар 5 тыгынчаттан тахсалар. Онтон билини батыгыныра хулустартан келбет сорох оголор бейлере жекөрдөнөлөргөр тиеллер. Уапсайга надыяр касеме сүйүнөн огой спихекке турар. Устучоннар холбохуктак союстара бастатан туран тулаях элбе хоголох ылычатын жейнен качы биден чөпчүлөр. Онтон очараттарын кетехетчилерге туспа көмөң оһуллар. Отой ханнада хатаны орбаччоннорго кымат хатан арендаган орбаччоннорго көмөлө хатыбыт. Материальный помощь көрөчүбүт единовременная ежемесячная ден. Хорогор транспортный расходтарын төлүү хатыбыт. Тох барынан университет ататтан бу бары бирге үлелен бие усужоннорго көмөлө хатыбыт. Котуглуйлинге федеральный университетка барыта 14 опсайжах көрүллен турар. Олурдунан баппаттар. Онуха быйыл федеральный бюджеттан хөп харчы көрүллен эби 500 местелях саңа опсайжы тутуллар. 2016 жылдақтан хағалынан барам бу хас 2 жыл болла 2 жыл егер хүрдәк түрген темпедактик онна мен этехтин барын качестволактык кин ден мана строительная компания бар кинилер тутан чугатан эрелдер. Оттан билин основном улахан этте бүтте дияхап. Тутачылар кыстык кар түйөнүнүнө жени толорон орон туттарар баланнактар. Билигин көндөө тутулган же ис баранын таңы тупсары үлете барар. Иттерчидин колбанарга эмие белен турар. Саңа студионнар жээлери уапсая 216 косток. Холобурун ыллакка бу 2 местелак кос болар. Билигин манна ис отдел күлете бара турар, истенини краскалаахын, мостаны бүрүйү, ону теңе аннар олорду. Күн бүгін үс-үстен тақсы студион аймақтарынан сылжан жек ортамнан олорорғы көхеллер. Онон саңа уапсай же кемегер үліға келдер бұсып пара лаппаға ер тұруқтақ. Ирина Осипова, Павел Пшенников, Джакускай, Вести.